Koj niam, kuv yuav txiav luam yeeb. Ntuj teb tag hmo tsis pw kuv ceeb loj tag npaum li, koj hais li cas? Kuv yuav txiav luam yeeb. Txiav yeeb? Yog koj txiav tau luam yeeb ces kuv txiav kiag xov tooj tiag. Ua li, koj saib tsis taus kuv li puas yog? Ces wb sib twv na. Twv ces twv xwb, leej twg swb ces leej twg yog me nyuam yaus na. Me nyuam yaus? Tau kawg. Hnub thib ib. Koj niam, kuv hnov tau tias txiav yeeb kuj tsis nyuaj npaum cas thiab na. Ob hnub no kuv hnov tau kuv cov nqaij dawb mos tuaj lawm, kuv yeej li os zaum no. Kuv los hais tsis yam thiab mas tsam no kuv tsis kov xov tooj kuv saib ntawv xwb, hnov tau tias kuv los muaj huam xum, kuj muaj huam hub thiab ua rau kuv yog ib tug neeg muaj peev xwm heev li tuaj lawm hos. Zaum no kuv tseem tsis yeej thiab leej twg thiaj yeej na. Hnub thib ob. Koj niam, hnov lawv tias txiav yeeb mas nyuaj tshaj li no na, tab sis mas zoo li kuj tsis nyuaj thiab na, zoo li no xwb, tsis hnov tias nyuaj qhov twg li. Hais tsis, kuv kuj hnov tau li ntawd thiab, tsis kov xov tooj los yus kuj nyob ntawm yus xab npais sij hawm los kuj khiav ceev li qub, tsis muaj xov tooj los yeej nyob tau na. Puas yog mas? Khab phum. Tsis xav koj. Hnub thib xya. Koj txiv, thov koj es, haus me me mas los, haus ib qho me me xwb mas, haus ib pas xwb los tau mas, thov koj txiv, thov koj mas, haus kiag ib pas xwb, thov, thov ua ib pas xwb mas, koj txiv, ua ib pas xwb, ib pas kiag xwb los tau mas.